Meic guay ta thuanc riu ta re, sei ni video kathan phungna guang dat the. New Year zam vlog tam the, sei rui na. Hall kasiam kahou bam dat the. Ramhmei tuang kalung view the. Karu tu, mei ta army kiam. Hello guys, welcome back. This is me. Namei la nang da sa khou. Stove kasiammei la. Mask kaina la sa. Sa. Khwan chu pat. Meic guayna ngai chuina ngai tho kumna. New Year guang nimei ganv khou meic guayna khou chuzaenghmei khatni sei kum 2024 tuang suang hianmei prosperity life meic guayna khou naimei sw kaniw tho. Rampi guay khat se phung ham e. Nam than tu sin e. Nam than tu ko. Photo booth team. Video tei ni kak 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 na hap di lou dai, thon rau si mi tei ni sin upload lou dai. Mi ta khuni kak dap ni mi ta. Guys na. Photo booth kasiam guys. Ni ko ram swan ni. Tha tha tu ni ta. Tha tha tu. Slow ta hai, hai, oh my God. Delete sw tu. Delete sw ta do. Ai ku te tho. Ai ku te tho. Na khang ruai ti khang. Ai ku te. Ruai ti tha tha. Ui, tha ni ui. Kabang bi khou. Stage ta khou lok khou la hai ram. Tuan ni guang tei tuan ni. Tuan pui tuan kau ra ni. Tuan nu pou ta kau banchra guay le. Kabam pang hu khou. Meic guayna ta gaymei tingzin. Gay liangmei tingzin. Sei service 31st December 2024. Tingzin kalu trumpet khwan thei la yo. Thanmei ri daw khang gut tho. Sei hylai tingmei khou. Ri phian guay kathei la yo. New Year tuang tiat lai nunc the. Oh, bat am guay ha. Day one. Kai ka khwan a tu numei tuang tiat lai nunc the. Tiat lai khat, kanei, kathumh, padeih, panguh, charuk. Zailou o, nang nzianmei nang na guay ta. Nzianpui bam khou rui nduanglou o. Meic guay pou nthumhpui zaeng hu khou. Kum tei Poubauhmei lung kinglou puni. He kapu kana Bumaengh Nthanmei rui. Zailou o, nang nzianmei nang na guay ta. Nzianpui bam khou rui nduanglou o. How, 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 ding rian thu se, tamei simei tu. Happy New Year tu, kanmei lang khang ding rian thu. Hou ne, hoi. Ne gang thu. Hou ne gang, hou ne gang. Hou ne gang o, hou ne gang o. Se. Zet na zet the. Ka ta nam bam the. Hey, hian mi di ki kaganv. Ka tu ne, ka tu ne. Kono, kono. Ka tu. Tamei ta khou chu, sai za ta kri sing rio. Tamei nunc sim nunc ta. Nanu kamei tei. Maron, maron ka pa ne. Oh, mathang, mathang ka paru na. Oh, gay te. Ka do. Sungku ba, ka do. Mungwan sa tho, sa tho, Happy New Year sa tho. Happy New Year! Happy New Year to everyone! Happy New Year! Hello guys! Happy New Year! Please don't forget to subscribe to the channel. Please like, subscribe, share. Yes, everything. Happy New Year. Happy New Year. Thau dai thai mei ta kalun than ni. Happy New Year. Happy New Year. Kung thon ra ki hang sai na sin. Please, guys. Dui phai na. Sa. Tian ta zan bam ni thungku thi sam ni chu mi cho. So, so, msa ta. Nang thau sin kha. A, sila dam the tau. Tau. Tau mei na zan nam the. Tilou the, tilou the. Happy New Year sa. Happy New Year sa. Tia la tha. Welcome, welcome. Zan ne lo ne zan so trai ko. Ne tam sina tuam the lang ka. Kham doi. Nai doi pa sim ngam da khon ni da. 7.7. Tuna le meipui nunc ball tri nunc hei New Year sport. Kau guay khang di de. Ngam kha. Tuna guay taw ngam e ta ni barbecue tu khang siam la pa hang e. de. Kaumei nai di hei. Tuna nunc guay. Tuna nunc guay kau guan na ni barbecue khang sian la pang ni dang nu. Tuna guay la ni ngam mei zian ni barbecue khang sian la pang ni de. 2025 New Year Sport last game tuna le pui guay. Abo! Hau ga lai so e. Mathang thang ni kau dap ni, au kai ta. Hau ga, so so e. Ngam mang de, ngam de, niau ning no. Riu ai au sa de, au sa de. Ngam su lo. Meipu nu ni ngam ma, meipu nu ni ngam bera ta ba me. Au the, au the tiki. Mei kum han. Hau ga, mala bo boi tam nar ba sa tam de. Ga dun the. Thei the. Mala puang pui tun ta pakai tiu. Thei the. Mala puang pui tun ta zena patap tarau di se. Mala puang pui tun ta patap. Hau ga thei the. Hau ga, hau ga, hau ga. Thei the. Hau ga.